Сүүрбэккис Манчаары оонньуулара 2025 сылга Таатта улууһугар ыытыллыахтара. Бу дьоһун тэрээһиҥҥэ бары хайысханнан бэлэмнэнии хаалбыт бириэмэҕэ күүскэ ыытыллыаҕа. Эрэл социальнай киин тэрийиитинэн элбэх оҕолоох ийэлэргэ бары баҕалаах дьоҥҥо сонун уонна төрүт аһы астыырга маастар-кылаастар ыытыы саҕаланна. Таатта биир уһук нэһилиэгэ Даайа Амма олохтооҕо Оксана Аргунова икки сылтан бэттэх дьиэтээҕи халбаһыыны оҥоруунан үлүһүйэр. Дьонтон ыйыталаһан, интернеттэн көрөн үөрэнэн, бу кэм устата халбаһыыны астыыр араас албаһы баһылаабыт, ымпыгын-чымпыгын эмин-нэмин толору билбит. Ол да иһин маастар-кылаас ыытааччытын быһыытынан ыҥырыллан, бу күн төһө эмэ ийэни түмтэ. Бастакы тэрээһинэ, онтон кэҥээн, сайдан, аны сайын ийэлэрбит оҕолорун кытта Иис-уус ас фестивальга кыттыахтара диэн эрэнэбит. Оксана Михайловна эйэҕэс бэйэтинэн, ис киирбэҕинэн, үллэҥнэтэр кэпсээнинэн тута ийэлэр куттарын тутан, көрсүһүү хардарыта кэпсэтии быһыытынан истиҥник барда. Ийэлэр, эбээлэр сүбэ-ама ылан тутан олорон көрөн, бэл бэйэлэрэ халбаһыы суулаан, истибиттэрин-көрбүттэрин хамсаныынан чиҥэтэн биэрдилэр. Бастаан бу тугу бэлэм барыта фаршайым бар буолан бу суулуурга эрэ хайа көрдүм тонна примерно же тутан хабан туох булаадьы. Киһи оҥоруон сөп эбит. Манчаары оонньуутугар үчүгэй просто крутой ба халбаһыыр оҥороммун, хамоннары оҥороммун, онно хайахпын баҕарабын били. Аҕалым манна ыалдьыттарга атыылыахпын баҕарабын. Оксана Михайловнаны өссө ыҥырдылар. Аха. Балыктан кэнсиэрбэ, хопчуонай балык кэлэн көрдөр диэн ыҥырдылар. Онон өссө даҕаны атын даҕаны хаһаайкалар кэлэн эмиэ бу мастер-класстарга кыттыахтара диэн эрэнэбит. Оксана Аргунова анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыас ийэтэ. Онон маннык тэрээһиннэр аралдьыйарбар, сэргэхсийэрбэр наһаа көмөлөөхтөр диэн билинэр. Барыга бары көхтөөх, өрүү өрө биэрэ сылдьар ийэни анаан кэлэн эҕэрдэлээн долгуттулар. Бу эрэллэрбэр махтанабын. Хата миэхэ бу наһаа үчүгэй поддержка буоланнар бу дьону кытта кэлэннэр, сэргэхситэннэр, дьону сэргэни кытта кэпсэтэммин да. Вообще наһаа үчүгэй состояние киирдим. Улуус баһылын солбуйааччыта кэлэн соһутта бу. Долгутан ытыһыстын туран эрэммин. Эдьэ саамай үчүгэй маама курдук биремисне кырдьык. Онон баргытыр махтал. Маастар-кылаас кыттыылаахтара халбаһыы амсайан, дьиэҕэ кэһиилэнэн, ылбыт билиилэрин олоххо киллэрэрдии астынан тарҕастылар. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.